An der Diskussioun ëm d'Auslännerwahlrecht gëtt jo och heiansdo ëm Zuele gestridden. Déi eng soen, bei engem Jo kéinte jo elo nëmme 35.000 Auslänner mat wiele goen. Mee et muss ee wëssen, d'Stad Lëtzebuerg huet 27.000 Wieler, also och bei engem Jo kéinten elo scho méi Auslänner mat wiele goen, wéi d'Stad Lëtzebuerg Wieler huet. An dann hu mer jo d'Statistike vum Statec kritt, well virun 2018 sinn 2017 nach Gemengewahlen, an all déi Leit, déi do matmaachen, kéinte sech och theoretesch dann aschreiwe fir d'Chamberwahlen. Mir wëssen also, dat d'Zuel vun den auslännesche Wieler bei der nächster Chamberwahl iergendwou géing leien tëschent 35.000 an iwwer 100.000, 105.000, an an den Joren dono géingen et der nach méi ginn. Dat géing heeschen, dat 2018 schonn ongeféier en Drëttel vum Elektorat hei am Land kéinten auslännesch Bierger ginn, mat enger Tendenz no uewen. Alles dat muss ee wëssen, wann een de siwente Juni säi Kräiz mécht an eng verantwortlech Decisioun wëll huele fir d'Zukunft vun eisem Land.